Tassa taanna Qeqertarsuatsiaat, tassa taanna uanga inunngorfia. Tassa Qaqqat Kujallermi alannguatiginnguani uani inunngornikuuvunga illumi issuinnarmi kisianni qisunik qalialimmi. Aatama illuani. Tassa taanna qatanngutigiit imminnut qanittunnguullutik tassa taakku illoqaramik. Taanna Qaqqat Kujallermi taaneqartarpoq. Aana tassa taanna Qaqqat Kujallermi taaneqartartoq. Aana avannaatungaaniittoq quluffiup nalaani Qaqqat Avannarlermi taaneqartartoq. Una qeqqatungaaniittoq tiffasinnerumaartoq tassa kipparissulik. Tassa 1944-mi inunngorpunga Qeqertarsuatsiaami. Tassalu taamanikkut aatama illuani tassa issuinnaq tassa qalialik. Taava qatanngutigiit tassa taakkua Qeqertarsuatsiarmiuugamik Qaqqat Kujalliup alannguatiginnguani tassa illoqarput imminnut qanittunnguullutik. Tassa taamanikkut alliartuarlunga eqqaamasakka tassa nuannersut eqqaasagukkit aataga qajartorluni tikikkaangat ataatama kissumiarlunga tassa aqquttarpaanga niuffiortillunga. Taavalu qajartuarteqqaalaariarlunga aatsaat tassa aatama qaannani tassa majuttarpaa. Tassa taakku siulikka ilisaritissagukkit aataga taanna Daavi Steenholdtimik ateqarpoq, kisianni Angerlamik taaneqartarpoq. Ataatama ataataa. Anaanannik siulikka, anaanaga Isortormiuuvoq. Sisimiut tassani avannannguani Absalonsen taakkua qatanngutigiit ilaanik tassa anaananik aataqarpunga. Tassalu Mikkelimik ateqarpoq tassa Innalimmut nuussimagamik. Taava taamaasillutik immaqa anaanaga ataatagalu naapissimapput. Tassa ataataga 1920 inunngorsimavoq aamma anaanaga. Taava tassa taakkua eqqaatsiaannariarlugit alliartorpunga tassa meeqqatulli allatut taakani Qeqertarsuatsiaami pinnguartarpugut. Taava tassa allileriaratta taamatut pisinnaannguleriaratta taava ukiukkut aasamilumi aamma imertarneq tassa aamma taanna atortarparput. Imaanngilaq pinnguaannarluta imminnannginnagaasugut kisianni aamma illumi ikiuuttussiattaasarpugut taamatut imertarnermik. Taavalu ukiumi kuersuarmut taamatut ila imertartarpugut seersik kiartuleriaraangat taava ukiorissitillugu tamanna suna tamarmi atugassaajunnaaraangata milattarneq. Tassa qamutaasannguanik ilaatigut, ilaatigut qamutaassaqanngitsut, puunut nammattorlugit, aammalumi annernarunaraluassusia aamma sermit nammattorlugit tassa arnartagut uagut ila nukappiaqqat qamutaasaqartugut qamutaasanik. Tassa taamatut imissamaatissatsinnik aallertarpugut. Kisianni eqqaamasarpara aamma soorlu attaakkukka taamatut ukiumi sila manngoriaraangat errorsinialeriaraangamik aputisisarpugut tassa apummik. Pukak tassa, aput pukak tassa taamatut ila atornerusarpaat imermik aatsitsillutik errorsivissaminnik taamatut tuleraangat. Imatut alliartorninni uanga tujorminartumik misiginngilanga ukua attaakkuma anaanamalu tassa tamarmik ikioqatigiillutik ukiumi tassa suut atialersortuugaannga oqortussanik taamatut. Imatut atisakkut tujorminartumik malugisimanngilanga. Kisianni tassa qulaaluanik ukioqarnissaa tikillunga ataataqarpunga. Qulaaluanik ukioqarlunga tassa ataataaruppunga. TB-mik appaateqarnermigut 33-innannguaq ukioqarlunga tassa. Tamaasilluni toquvoq. Anaanaga taanna peqqippoq. Taavalu uillariarami innalimmut tassunga ataataminut aatannut anersarnikuuvoq. Uanga ilagitsiaraluarpara septembariminngaanniit aprilip tungaanut innalimmi ukioqataatsiarnikuullunga. Kisianni aamma ajornaqaaq aataga uanga assorsuaq taakku attaakkukkalu. Angerlarserfigeqqaanngikkuit Qeqertarsuatta aamma tassa timmukarnikuuvunga. Pujortuliaq Qeqertarsuatsiaarnut tassa ataatama illua innalummi pisoq. Uanga naalakkerlugu, uanga naalaganngorlunga immaqa anaanamalu nalugaanga. Ilaaniarpunga, tassa ikigama niussanngilanga, tassa ilaaniarpunga. Tassa, taassuma ataatama illuata oqqersuinnarlugu tassa timmukarpunga. Qeqertarsuatta aamma tikikkatta soorunami nalugaangaluunniit taakku attaakkuma iserama assorsuaq tupaallapput. Tassa taamani tassa aatanniilerpunga attaakkunnilu. Tassa tassani peroriartorpunga akkaannilu akkua tassa. Tassa perorfigaakka. Soorunami immaqa anaanaga, anaanatulli allatut, soorlu imminnut peqqumisaarsimagunaraluarpaanga. Kisianni uanga akerliullunga naamik uanga aataga qimakkumannginnakku attaakku akkaaralu taakku. Kisianni aappaatigummi qujanartumik tassa inuttut paasinnillutik taamani ila meeqqatut oqartussaarfiit ila imattorneqanngikkallarmata qujanartumik tassa paasinnillutik. Taassuma akkaarma ataatatut perorsarpaanga. Tassa taakku assut 58-imi qeqaratta. Tassa assilineqarsimasut. Uagut illoralu tunuani kiinnatta illuatungaa kisimi nuisalarrialaarput utoqqartagut sallinnguullutik assilitissimagamik. Taamanikkut assilittarneq imaannaanngikkallarmat soorluunniimmi sallinngortilaarsimassagaluaraatigut ila. Imaat qeqarattami. Kisianni utoqqartagut kisimi tassa assilisikkusunnermik sanileriaarsimapput uagut qeqartugut tunorlinnguulluta kiinnatta illuatungaanna kisimi taama nuisalarrialaarput. 58-imi apersortikkatta tassa atuarfimmi aniunga. Allatut ajornartumik allamut saaffissaqannginnama tassa akkaaraanni taama pujortuleerannguaq pissarsinikuugami. Tassa aasakkut aalisaqatigalugu ukiukkut qassuserniarneq tassa. Allatut ajornartumik tassa allamik saariarfissaqannginnama tassa. Nammineerniarneq. Aamma ajoqersuutiuittuaga taassuma akkamma. Taamaallaat ilitsersuuttarpaanga. Tassuma perorsaasima. Ilitsersuuttarpaanga. Aap. Imatut eqqarsarsinnaanera ila tortarpaat nunat sammivii najoqqutaralugit qassuserniartassuutit aamma puisinnguit nalinginneq ila tulaarfeqarneq ajorput. Tassa taanna ilitsersuutaa atorlugu ataasinnguaq pisaqallattaasarpunga. Taava taamanikkut qeqarama ukiut taanna soorunami tassa piniartussatut allamik saariarfissaqannginnama attaakkuma qimminnguinuku marluk arnat tassuma akkamma qimmerisaat qimmeqannginnami eqqaavigisagut piittakuni nerisittarlugit attakkut. Ernioriarmata tassa qimmilissuppaanga taakku attamma. Tassa qimmitaariarama. Tassa tamaani qanittunnguamik qassuserniarneq pinialunneq ukiuunerani tassa atortalerpara. Kisianni tassa akkamma taassuma perorsaasima isumaallortugami. Maanga kimmut kippasinnerusumut angalaaqqunngikkamia siku tamanna aakkartarmat ajulertarmat naamik tassa. Maanga Qeqertarsuatsiaat tunuani taama sikkeruttartorsuugatta allarmat tamaanga tassa sikkerunnerusumut tassa. Upernassakkulluunniit taamatut uuttup nalaani tamaanga naamik sikumut ajulaartumut tassa aallaqquneq ajorpaanga. Tassa tamaanga sikumut qajannaannerusumut tappugaanni. Tassami aamma taassuma akkanga taanna nukappiatoqaagami Antuut innunnguamik taaneqartartoq. Tassa meeqqamisorluunniit tassa perorsarpaanga suna oqaassutaasinnaasut tamaasa suna tamaat ilitsersortarlungalu. Imannami tassa isumallortutigaaq ataasiarnanga taamanna piniarnialerama ilaanniuna taamanna qassuserniarluni tinissimatillugu taamanikkut aamma allunaasaannaagallarmata. Ilaanni timerleq kipisoorlugu soorlu. Tassalu puillariagassaaneq ajorlutik ilaat tiningatillugu. Ulisseeqqaat uku piniutinnguarigatsigit kisiisa. Taamanna ulimut aallartissimatillugu iluatigalugu ilaatigut utaqqisarpugut ulinneq uleriarpat, uliumeriarpat taava puillarsinnaaleriaratsigu nivinngarlugit qimattussaassallutik. Ilaatigut taamaasilluni unnuussaanartarami. Taava ataasianngilara tassa taanna akkanga mannattaaq qaammateqaranilu. Tassa tappavunga kuersuup atuarlugu kussangajaarsuup qavanut allaat tamaani tassa parsiaraanga tamaanga. Tupinnaqaaq aamma tassa isumallortusimagunassusia una tassa meeqqamik pissutsit taamanikkut naluagut tassa ilaatigummi aamma imanna pisarpoq. Mannattaaq tuuni tuulerluni, qinnguserluni. Tassamut tikinngiinnaruma unnuaa, una Qeqertarsuatsiaat angallaviat nalunngeqigamiuk aammalu sumiittarfiit nalunngeqigamigit. Tappavunga takuniaaniarluni. Aamma mersertaakkaluassusia Qeqertarsuatsiaat nuna nunatoorsuugami. Taannaana Qeqertarsuatsiaat tassa nunatooq. Tassami atiaatigut tassuuna paasisinnaavarput una Qeqertarsuaq ilaa. Aajuna Qeqertarsuarmik taasarparput. Una Qeqertarsuatsiaq. Tassa uani Diskobugteqarfimmi tamakku qeqertat annersarigamikku taanna. Tassa taanna taamaasilluta piniarniarfigisarparput ukiumi sikoqqaaleraangat qassusersorluta. Tassami oktoberimi tassa sikkugaata qimussorta aallartittarpugut taamanikkut. Tamaanga Kangerlunnut Iteraasaaqqakkunnut Susakkut tamaanga tassa aamma Qeqertarsuatsiaat tunua sikuleraangat tappavunga. Kisianniuna aamma tasilissuugaluarluni aamma qummukajaqartarpormi aamma ilaatigut una tiggasialaalaarami nuna akunnerisaramiuk sualummik taamanna ukiakkut kitaata akuttussuaq perluk avannaq sikkussalillaraangat ilaatigut apisartorsuugami. Tassa sukkaakkumasuni. Taamannarusaannguaq tassa tamanna ini manngertinngikkallarangata tassa atulortaratsigu. Naamik, naammagittarluta tassa atortarparput. Uggaliuna ini manngerteriallarangata taavalu marsikkunni aput manngerteriaraangat sukkulluunniit tassa aallarfissanngortarpoq. Taamanna oktoberip qulissan taava juullip qaammataani tassa sikusarpugut. Januaarip ilaatigut aallartilaarnerani. Tamatuma. Eqqaamaniarpara immaqa isikkannilinni ukioqarlunga, sikusoq. Decembarip qulaaluaani akkaaraq pisuinnarluni kangaatsialiarpoq. Tassa immaqa sikujaarnera, allamik eqqaamasaqanngilanga una januaarikkunni tassa aallartilaarnerani ilaanni juulli decembarip naaleraangat ilaatigut tassa takilaata siku pulasarput ilaanni tassa sikulluni. Taamaassigaangat januaarikkunni sikoriaraangat tassa sikuinnak Qeqertarsuatsiaat saqqaatigut aallaraangatta tamaana Kujataatigut tappugut tunuanut qimatulivikkunut qassutsigut pikiullutik maaniittaramik qassutsigut uanilu ian Qeqertarsuatsiaat alannguani. Tassa Qeqertarsuatsiaat orpiliarilertarparput. Saqqaatigut aallarutta sikuinnakkut tappavunga kaajallallugu alannguatigut tikilluta. Ilaatigut alannguatigut aallarutta saqqaatigut tikilluta. Nunamullu qaqissanata malugasunnaartorujunngortarpoq taamatut sikuinnarsuanngoraangami. Tassani taamanikkut eqqaamasakka taamaapput 60-ikkut ingerlanerani tungaanut, 60-ikkut aallartissimalernerani taamanikkut sikkorissorsuusarami. Taavalu upernassaleraangat tassa uuttoqannialeraangat marsi naajartuleraangat taamanikkut tassa puisit natsit tamakku qaajorisaarutaramik. Natseq tassa taanna kisiat piniagarisuugatsigu taakani. Marsi qaammat tassa taassuma natseq meqqorussisarami tassa nujuartanngorlunilu. Taamaassigaangat tassa ilaatigut taamatut seqinikissattaleriaraangat uuttunnguit tassa qaqisaleriaraangata. Kisianni tassa sikut nipitusarnermik qeraaluttarnermik qanittumik periarfissaaneq ajorami. Taava tassa paasinarsisarami taamatut taalutarluni puisit tusaalertoq. Portusuumik makissaarluni sigguuni kikkunermini errortukulasartillugit taamatut. Taamaasigaangat tassa nikkilersuaqartaratta taamanikkut aamma aallarnerliartukassagaluarput. Tassa isikkatta illuatungaa, taamanna isikkatta illuatungaa unitsinnaveersaarlugu immaqalaannguaq tassa qeraalutserusaarlugu tassa aallaasitsinnut angummanniarsaritittarpugut. Ilaatigullu iluatsitsisartut, ilaatigullu iluatsitsissanata taamatut. Tassa upernassalillaaraangami taamani apilaartaleriaraangami sikoqaavani nerummakkaangami tassa soqutaajunnaartarpoq. Tassa taakku ukiuunerani piniagarisarpugut. Aammalu aasallaraangat ammassat taakku pereeraangatsigit tassa saarulliit alisakkat tassaattarpagut. Uagut taamanikkut attaakkut qimariarmatigut uineriarmata akkaaralu marluinnanngorannuk soorunami inoqut takikkannuk. Aamma ammassanik manileriniarneq imaannaanngitsorujussuaq, majuussuugu manilerineq. Taannali aamma akkaara oqalulerpoq. Oqalutilerpaanga. Qanoq ililluni taava pisarinnerpaamik qasunannginnerusumik sukkanerusumillu sulisoqarsinnaava. Taamatut oqaluleriannguarluni pilerpoq. Atagu misilillugu siparni immersinnarlugu seqqattaatigiinnarlugu ila. Taava qalerinnerit tamakkua siaartitiinnarlugit. Paarnaqutit misilikkaluaratsigu ajuusarami. Qarsumut tassa qimmit nerisassaanik ila uku inuit nerisassaanik allaapput paarnaqutit manioraalluni taamatut uku qimmit nerisassaanik soqutaanngitsunik pisarinnerusumik sukkanerusumik ila suliaq sukkanerusumik ingerlallugu qasunannginnerusumik. Qarsumut, qarsumut anissut taamatut attoriarlugu. Siparni seqqattaasiullugu. Qisunnguamik tassa tamakku qalerinerit avissaartiinnartarlugu qalerippallaarneri. Tassa sukkasoorujussuarmik tassa suliassaq annikitsuaraq ila naammassisarami taamaasilluni. Taava paneriartuaarnerit iluatsillugit qisunnguamik taamatut tuffarlugit assakaasiterlugit uku ila nippunngaanneri tuleriaraangamik nappakaatiterlutik periaraangamik sumi tassa asiusoqarneq ajorpoq tassa qimmit nerisassaat tassa naammatsillutik tassa naammattorsuarmik qasunannginnerusumik tassa. Una eqqarsartuugami akkanga taanna. Suut qalerissilluni pisariinnerusoq imaattorneq taama. Tassa uuma meeqqatumik pisuugaminga taamatut piniarnialeqqaarninni atortulersortuugaminga. Qammutissakka sunattaarama piareerneq. Tassa taalutassakka, qammutaasassakka. Arlaannik aserortoqarpat tikikkuma eqqukkukku tassa aajuna una aserorami. Tassa tulliani aallaqqisassunga, aqaguani aallaqqisassunga sunattaarama piareerneq. Qammutaajaruma tikikkuma unnunngitsoq illuatungilerissuaq tassa pissamaateqartittareeraminga taartissanik qisunnik ilioraqqissaarlugit ikkussuuteriaannassanik taamatut. Uanga attuineq-ajorpunga tassa aammami tassa aatanniit tassa imatut qujagisapajaatut massa ullumikkut oqartaaseq najoqqutaralugu. Tassa taamatut inuutitaagama sumi attuitinneqassananga akkaarma tassa atortulersorpaanga. Sunattaarama tigoriaana, sunattaarama tigoriaana, aallaasikka ajulerpata. Sunattaarama tassa, sunattaarama taarsorsungassuk sunattaarama akkamma tassa taassuma taamatut perorsartuugamigit. Kisianni sunaaffa aamma inuttut namminersinnaassusera malugilerukku. Aamma malugiumaarlugu. Una uterfigilaarlara. Tassa qimmersarama qimusseq piniarnialeqqaarama. Akkaani ilitsersorneqanngisaannarpunga, ajoqersorneqanngisaannarpunga tassa. Taava tassa soorunami piniutissarigakku ukua qimmit tassa. Ilinniartinniarusaarlugit uuttorniarnermut. Tassa taamanna uuttuniguna pisaqarluni aamma pisarisinnaarlugu uniarlugu uterluni piffissarujussuaq atorneqartarpoq. Taava tassa ilinniartillugit aallaannikkaangama qammarlugit. Tassa aggersittarluni. Aamma taakku aallaqqaammut piuminaakkaluarput uku qimmit nalugamik. Kisianni qimmit ittannersugamik ukua oqalunngisungatsiarnartartuugamik ilikkaraangamik ilikkartaramik. Tassa ilaatigut imminnut qanittuni uuttoqaraangat ilaatigut qimannarlugit taamatut aallaariarlugu alla ilaatigut ungasissorujussuanngoraluarlugit sikumut pullunut nillersarfigiinnarlugit siku immiaqineraatigut tassa sanisarfigalugu nammineq malinnittarput. Tikikkeraat ikiinnarlugit taava pisakka aqqusartuinnartarlugit taamatut ittortarput. Tassa taama ingerlasimavoq. Attorma. Aamma qimusseqqissorsuunngilanga aamma inuttullu allatut taama qimussertartutut. Kisianni tassa peqqissimisarpunga aataga uumagallarami taamanikkut marluinnannguanik taakkuninnga qimminik qimusseqatigiumasaraluarmanga. Uanga atorsinnaanngitsutut naatsorsuugakkit taakku qimmit marluk. Oqarfigisarakku aataga artorpaatigut. Oqarfigisaraluarpanga artunngilaatigut. Ila peqqissimisarpunga immaqaana ajoqersuunniaraluarlunga tassa taamani qimusseqatigiumasaraluarlunga. Tassa taanna aataga tusaamasaq pingasuinnallit kingullersarigamik simagamikku taanna aataga. Pingasuinnallit kingullersaat, tassa Qeqertarsuatsiaaminngaanniit Ilulissakkunni tassa pingasuinnaqarluni tassa qaleralliartarsimavoq. Taamanna ilaatigut sisamaa nutaarannguaq ilaatigut mattortarpaa. Tappavunga. Aammalu tassa ulluut angallavigisalerakkuuna taamatut ila isorartutigisoq. Pingasuinnaqarluni. Aamma imaannaasimasoq taannaqa nikaginngikkaluarpaa taakku marluk qimusseqatigiumasarlunga mattoraluarpunga. Immaqalu ajoqersuunniaraluarsimagaanga tassa. Kisianni namminnerpaamilluunniit tassa. Tunngit oqarfigisaannarpaanga. Immaqa peqarsimagaluarpoq. Kisianni tassa qimussileriaraama tassa malugivakka taakku qimmit Aamma qanoq ittuusoq. Sunaaffa aamma ujakkaarnialeraangat nilliuaaruteqartartut. Imminut oqaluuttartut. Tassa tamakku ersinngitsut, uanga nalugakkit ilisimasaqanngilanga ersinngitsut piumasatut ittumik tassa uannut takkussuupput tamakku. Aamma ataatsimik tassa sunaaffa puisi nilliasoq. Tassa tusaqqissaarlugu nipi taanna paasillugu. Tassa qimmikka unissariaraluarakkit ajornaqaaq. Unitsisassaanngimmata. Kisianni tassa tusarluarlugu taanna nipi. Tassa qaatusimajunnaarlutik. Aallarsarmata tamaani manissuinnarsuakkut Qeqertarsuatta tunua sulluannarlugu saqqaatigut tamaana. Tassa uku tamaani qamut sullattaaginnarlutik. Uisanartorujuuvoq. Tamakku mattortut tassa naluvunga tassa tamakku tamarmik ersinngitsut piumasaannik tassa takkussuussimapput. Tassa naatsumik tamakku eqqaatsiaannarlugit. 65-imi nuliaralu katippugut. Aappariilerannaq soorunami tassa ikioqatigiinneq tamakkunni assigiinngitsunik tassa atorparput. Taava 66-imi Nuummut ukiiartussalluta isumaqatigiippugut. Tassa 66-imi ukiiartorpugut Nuummut. Taava tassa periallaratsikkut ukiut 22. Taava ukiut 22-nngooq, taava ukiiartuinnarluni. Taava oqaluutileriaraanni utoqqalisartariaqarpugut tappavani, taavani avannaani. Taava tamaanga Kangaatsiamut nuuppugut.